Un grand bonjour à tous. Vous allez bien, j'espère. Je suis si contente de vous revoir pour Pascal's Storytime. Le livre pour aujourd'hui est plein de magnifiques illustrations vives et colorées. La petite reine rouge par Jérémie Fleury. Il était un château où vivait une petite reine. Ses cheveux, ses yeux, sa robe étaient de couleur rouge. Une nuance qui régnait en maître sur tout le royaume de Grenat, et ce depuis la nuit des temps. D'ailleurs, cette petite fille s'appelait Rouge, comme toutes les reines et les rois avant elle. Assise en majesté sur son trône, Rouge était très heureuse. Aimée de son peuple, Rouge était couverte de cadeaux, tous plus merveilleux les uns que les autres. Elle passait ses journées à admirer ses pierres précieuses, ses bouquets de fleurs et toute sa panoplie de robes, d'armures et d'épées magiques. Car, derrière sa douceur apparente, se cachait l'âme d'une vraie guerrière. Mais tout était si paisible à Grenat. Pourquoi aurait-elle besoin d'utiliser leur pouvoir? Qu'on prépare ma calèche. Je veux faire un tour à la campagne. La vie de château commence à me peser. La nature et les animaux me manquent, ordonna un beau jour la petite reine. Aussitôt dit, aussitôt fait. Ses fidèles sujets étaient aux petits soins. Il fallait que tout soit parfait pour le Rouge adoré. Mais, au cours de son voyage, un petit détail caché dans le paysage attira le regard de Rouge. « Non, mais ce n'est pas possible !» s'écria la petite reine qui sauta de sa calèche. Elle quitta le chemin et tomba nez à nez avec une fleur de couleur bleue. Les cheveux de Rouge se dressèrent sur sa tête et son visage commença à avoir une couleur tomate. « Qu'on me supprime cette fleur, je ne veux plus jamais voir ce genre d'anomalie dans mon royaume !» cria-t-elle. Très contrariée, Rouge retourna vite au château et fit appel à tous ses conseillers. Il fallait absolument résoudre ce mystère. Grenat doit rester rouge à tout prix. Je ne peux accepter de voir une fleur bleue. Quelles sont vos explications ? Demanda Rouge. Nous n'en avons aucune idée, noble reine, balbutia le plus ancien d'entre eux. En colère, la petite reine quitta la salle en claquant la porte. Rouge était certaine qu'on lui cachait quelque chose. Vite, elle enfila son armure, s'équipa de son épée magique et de son bouclier. C'est sur le dos de Cramoisi, son dragon aux écailles de feu, qu'elle décida d'aller explorer l'étendue de son royaume. Puisque c'est comme ça, je vais trouver une solution par mes propres moyens. Après plusieurs heures de vol, elle vit son paysage rouge se transformer en paysage bleu. La silhouette d'un château inconnu se dessina à l'horizon. Furieuse, elle atterrit dans la cour du château bleu et se trouva face à un petit roi. « Bienvenue à Saphir, mon royaume. Je suis bleu, son roi, » dit le petit garçon avec bienveillance.
Si vous ne quittez pas ces terres au plus vite, je viens avec mon armée pour vous y contraindre, répondit sèchement la petite reine rouge. Rouge s'envola avec Cramoisi à la vitesse de l'éclair, laissant le petit roi, Bleu, tout confus. Cette reine rouge, il faut absolument que j'arrive à devenir son amie. Elle est si jolie, je sais. Je vais la combler des trésors les plus éblouissants. Vite, faites appel à mes meilleurs artisans, soyez magistraux, s'exclama le petit roi. Au château du royaume de Grenat, les cadeaux du roi Bleu s'accumulaient. Un présent pour sa majesté la reine, annonça Corallin le valet. Encore un de ces maudits bijoux, c'est de la provocation, dit la reine qui piqua une colère. Des monticules d'objets précieux de couleur bleue s'entassaient dans toutes les pièces du royaume. Regardez-moi tous ces bidules, je suis envahie. Soldats, préparez-vous, nous partons en guerre. L'armée de Grenat se dirigeait vers les portes de Saphir. Le petit roi Bleu s'approcha, sans aucun chevalier pour le protéger. Très noble reine, je suis désolé que mes cadeaux n'aient pas été à la hauteur de vos espérances. Avant que vous ordonniez l'assaut de mon château, puis-je vous montrer quelque chose ? Demanda-t-il prudemment. Curieuse, la petite reine hocha la tête. Le petit roi se cacha derrière un buisson. Quand il ressortit, la reine et ses soldats furent stupéfiés par la vision qui s'offrait à eux. Le petit roi Bleu s'était confectionné une tenue d'un rouge vermeil éclatant. « Oh, ma noble reine, est-ce que je vous plais désormais ?» demanda-t-il avec maladresse. Le visage de la petite fille devint écarlate tellement qu'elle était embarrassée. Elle fit un joli sourire et lui répondit « Je crois que je vous préférais quand vous étiez tout bleu. Le rouge ne vous va pas du tout. » Rouge et Bleu éclatèrent de rire. À compter de ce jour, les deux jeunes monarques se lièrent d'amitié. Inséparables, ils aimaient se lancer des défis. Le plus fabuleux d'entre eux était la course de dragons qu'ils organisaient une fois par an. Elle illustrait l'harmonie entre Grenat et Saphir, qui se mélangeaient au fil du temps. Un beau matin, Rouge fit la surprise à Bleu de lui offrir une bague peu ordinaire. Elle lui déclara timidement « Tu vois cette pierre ? C'est une améthyste. Elle symbolise l'union de nos deux royaumes et de notre amour. » Un mariage grandiose et sans précédent fut organisé. Les époux furent heureux et eurent une fille toute violette. Ce fut d'ailleurs son prénom. Un jour, lors d'une promenade dans les bois, la fillette tomba sur quelque chose de tout à fait inattendu. La petite reine rouge, que vous soyez bleu, rouge, violet, jaune ou vert, je vous souhaite de toujours bien rêver en couleurs.
beaucoup de bonheur, beaucoup de plaisir. À bientôt les amis.